Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 12 kaw na 19 du hkra. Nye a mying majaw masha nlang hte a n dawng n yawt ai nanhte hkrum na marit dai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga kaw, Madu Karai Kasang hpe kamsham ai masha ni hpe htawng sharawng da ai zawn re, zingri zingrat zawn re hkrum na hpe tau nau nna tsun da ai lam na lu nga ga ai. Madu Yesu sumsing lamu de lung mat wa ai kaw nna, Madu Yesu a hpang hkan ai shi a kasa ni tatut hkam sha lai wa ai hpe, Kasa ni a laika kaw mu hti nga ga ai. Kasa laika daw kaba 5 daw kaji 18 hta, kasa ni hpe rim la nna, mare na htawng hta rawng da mu ai, nga ka da nga ai. Kasa ni gaw Madu Yesu a mying hte machyi ai ni hte nat shang ai ni hpe shamai shatsai kau ya ai majaw, Saduke ni manawn masham rawng nna, kasa ni hpe jam jau jaw lai wa ai lam rai nga ai. Mai kaja ai Madu a amu ni hpe hkan galaw ai majaw, n ra sharawng nga ma ai lam hpe mu lu nga ga ai. Dai hte maren, san pra ai Stephen gaw Karai Kasang a hkra maga de masha kasha tsap nga ai hpe mu lu ai lam tsun ai majaw, masha ni shi hpe nlung hte jawm kabai sat kau ai lam, Kasa laika daw kaba 7 daw kaji 58 hta, mare shinggan de shapraw nhtawm, nlung hte jawm kabai mu ai, nga ka da nga ai. Kasa ni hte san pra ai ni law law gaw, Madu Karai Kasang a mying hta mai kaja ai lam ni galaw hkawm sa wa yang, nkau mi manawn masham myit rawng nna, kasa ni hte san pra ai ni hpe sat kau ai du hkra, galaw lai wa ma ai. Vietnam mungdan na Sara daw kaba Francis Xavier ngu ai wa gaw, Vatican kaw na Communist ni hpe yu na matu dat da ai masha re ngu Communist ni htang ai majaw, rim la nhtawm, htawng kaw e 13 ning tup htawng jahkrat lai wa ma ai. Sara daw gaw, nawku hpung a lam sha galaw nga ai ngu tsun tim, n hkap la ma ai. Shi hpe marai langai sha rawng ai gawk kata kaw bang da nna, 13 ning tup htawng jahkrat da ma ai. 1988 November shata 21 kaw bai lawt wa nna, Vatican office kaw 1944 November 24 kaw du hkra magam gun lai wa nna, 2001 ning kaw shi hpe Cardinal aya jaw lai wa ai. 2002 ning September 16 kaw shi n nga mat wa ai lam anhte chye nga ga ai. Dai Sara daw kaba a prat hpe yu yang, kasa ni a prat kaw sha, Madu a hpang hkan ai ni hpe htawng sharawng zingri zingrat galaw ai sha n rai nga ai. Ya anhte a prat hta mung, Karai Kasang a hpang hkan ai ni hpe masha nkau mi n ju n dawng re lam law law nga nga ai hpe mu lu nga ga ai. Dai re ai majaw, Madu Hkristu a hpang hkan nna zingri zingrat hkrum, dip lu dip sha hkrum jang, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, Madu hpe sadi dung let shakut hkawm sa ra nga ga ai. Anhte Hkristan ni re ai majaw, hpunau buda ni a lapran e shara n lu ai ni mung nga nga ga ai. Nkau mi Hkristan re ai majaw, hpyen du ni n lu tai nga ga ai. Masha kaba ni n lu tai nga ga ai. Dai zawn re Madu Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, masha ni shara n jaw tim n yawn ra nga ga ai. Anhte a Madu lani mi anhte hpe shara n jaw na hpe sha hkrit tsang ra nga ga ai. Madu gaw anhte hkum ngau shagu hpe grai manu shadan ai lam tsun da nga ai. Luka kabu gara shiga daw kaba 12 daw kaji 7 hta, nanhte a baw na kara singgawng mahkra hpe pyi hti da nu ai, nga nna ka da nga ai. Madu Karai Kasang a matu kaning re n dawng n yawt ai lam ni hpe mung hkam jan lu na, Madu hpe sadi dung lu ai ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa ra nga ga ai. Dai majaw, anhte ni masha ni anhte hpe Madu Karai Kasang a hpang hkan ai majaw, dip lu dip sha, zingri zingrat hkrum jang, Madu Karai Kasang hpe galoi mung manoi manat nna hkawm sa ra nga ga ai. Madu hpe hkrit hkungga tsawra nna, Madu a lam hpe galoi mung sadi dung let hkawm sa ni byin tai wa hkra shakut nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.